Armas kogudus, täna on õimurahvaste palvepäev ja nii nagu oma sõnavõtus minu hea koolivend ja sõber ja kaastööline õimurahvaste töös Leevi ütles, me võime seda tööd teha ühiselt ja täna kestab veel õimunädal, mis on juba 20. aastate lõpust Soome-Ugri koostöö olnud esialgu küll kultuuri ja keele vahendamisel, aga 30. aastatel ka Eesti, Soome ja Ungari kirikud tegid koostööd. Nõukogude ajal see kõik katkes. Ja alates 1989. aastast on õimunädal jälle Eestimaal toimumas, näitamaks, et meie oskame hinnata seda sõprust ja seda koostööd. Täna on ka selles mõttes veel see eriline päev, kui meie alustasime ühiselt Eesti kirikute nõukogu liikmeskirikutega, Evangeelse Alliansi ja Missioonikeskuse ja Piibliseltsiga õimurahvaste palvepäeva tähistamist oktoobrikuu 3. pühapäeval, siis me ei teadnud seda, et mõned aastad hiljem Eesti riik võtab vastu sellele pühapäevale eelneva laupäeva õimupäevana, tähtsa selle riigipühana, lipupäevana. See kõik näitab seda, kui oluline on tegelikult eestlastele meie hõimusugulus ja need seosed ja sidemed. Aga täna, kui me kirikukalendreid, ka erinevaid kalendrid loeme, siis me võime Rooma katoliku kalendrist lugeda, et täna on neil ülemaailmne missioonipäev. Ja Leevi juba tuletas meelde, Eelki missiooni püha järgmisel pühapäeval. See kõik näitab seda, kui oluliseks ristirahvas peab Jumala sõna levitamist ja seda missiooni käsu täitmist. Ja käesoleva aasta on ka Piibli aasta, mida rahvusvaheliselt nii piibliseltsid kui kõik kirikud tähistavad meenutamaks Püha Hieronymuse 1600. Surma aastapäeva. Tema oli mees, kes on Vulgata tõlke, võiks öelda üks autoritest, ja ka selle piiblitraditsiooni alustaja, kui nii võiks öelda. Ja täna, kui me siin kirikus oleme, siis ma tahaksin mõned vaimulikud mõtted pühakirjast teile jagada. Ja loen kõigepealt Luuke evangeeliumi 10. peatükist teise salmi, kus on kirjutatud nõnda. Ta ütles neile, lõikust on palju, töötegijaid aga vähe. Paluge siis lõikuse issandat, et ta saadaks töötegijaid välja oma lõikusele. See loetud tekst on väga tuntud tekst, kus Jeesus läkitab oma jüngreid välja. Ja väga sageli seda teksti ja ka pikemalt loetakse küll missioonipühadel, küll missionäride tööle läkitamisel, aga ma arvan, et ka täna tasub meile seda uuesti meelde tuletada, sest kristlik kirik on läbi sajandite kuulutanud evangeeliumi rõõmusõnumit ja täna õimurahvaste palvepäeval on need Jeesuse sõnad jälle meie ees ja see on üleskutse palveks, et ta saadaks töötegijaid välja. Ja täna me võime koos paluda, et õimurahvad saaksid kuulda kuningriigi evangeeliumi oma emakeeles. Palume, et kirikute ja palvemajade uksed oleksid avatud, ja meie õimurahvad saaksid Jumalat teenida oma kogudustes.
Me palume, et Jumal läkitaks töötegijaid, nii nende rahvaste endi hulgast, aga miks ka mitte meie hulgast. See on üleskutse palveks. Ja siin ma jätkan apostel Jaakobuse ühe lausega, Jaakobus 1:22, ka väga tuntud pühakirja tekst. Olge sõna tegijad ja mitte üksnes kuuljad, pettes ise endid. Siin apostel kutsub meid üles olema sõna tegijad, kutsub üles tegutsema, osalema aktiivselt Jumala töös ja Jumala plaanis. See tähendab, et igal kristlasel on oma ülesanne. Jah, kõik ei ole jutlustajad ega missionäärid. Jumalal on palju ülesandeid anda igal ühel. Ja nii sageli me ütleme, et mul ei ole neid andeid ega võimeid, ma ei sobi ühele ega teisele tööle, ega Jumal mind kasutada ei saa. Aga siin apostel Jaakobus ei räägi ainult vaimulikust tööst, ainult jutlustajaks olemisest, vaid ta ütleb, olge sõna tegijad. See tähendab tegutsejad. Tegutsejad. Ja see tähendab seda, et meil igal ühel on oma ülesanne Jumala töös. Olgu jagada sõnumit, laulda, miks mitte ka kirikut koristada, miks mitte suhelda inimestega, nendega palvetada, vajadusel annetada ja palju-palju muid ülesandeid. Ja me kõik võime olla osalised selles Jumala riigi töös. Ja siin ma tahan tuua ühe näite sellest, kuidas saab olla Jumala sõna tegija. Ja siin ma peatun kahel mehel. Üks on akadeemik Paul Ariste ja teine on Udmurdi piibli tõlkija Mihail Atamanov. Ja Mihail Atamanov oma nii-öelda mälestustes kirjutab Paul Aristest. Kui ta Tartu ülikooli tuli oma teadustööd tegema, Paul Ariste ei varjanud seda, et ta on usklik, ta on ortodoks. Ja esimene asi, mida ta oma doktorandile tegi, kinkis talle 4 udmurdikeelset evangeeliumi. Ja nii mõnigi kord käisid nad Tartus üle jõe õigusu kirikus hommiku palvel. Ja Paul Ariste rääkis Atamanovile, kui oluline on see, et iga rahvas võiks omada oma emakeelse pühakirja ja et nad võiksid olla kultuurrahvas. Ja Atamanov ütles, see muutis minu elu. Ja olles väga tunnustatud teadlane Udmurdis, ta hakkas tõlkima piiblit ja vaimulike tekste ja liturget. Ja täna on Udmurtidel olemas oma täispiibel aastast 2013. Mul oli ees õigus osaleda nendel pidustustel, kui see kogu piibel ilmus ja rahvas oli tänulik Jumalale ja muidugi ka Mihail Atamanovile. Aga aastal 2011 samasugusel hõimunädala raames toimus Paul Ariste mälestuskonverents rahvusraamatukogus ja siis Mihail Atamanov läks kõnepulti ja ütles, tänu Paul Aristele sai minust piibli tõlkija. Ja te võite ette kujutada seda erinevat seltskonda, kes seal kohal oli, nii mõnigi vaatas minu poole sellise pika pilguga, et mis mehe sa nüüd siia tõid. Aga see on tunnistus sellest, kui iga üks täidab neid ülesandeid, mida Jumal neile annab. Paul Ariste ei hoidnud seda endale, vaid andis edasi. Ja Mihail Atamanov
jätkas seda tööd. Nii et meie õimurahvas Udmurdid on neljas soome-ugri rahvas, kellel on täis piibel. Ja 2013. aastal Moskva patriarhaadi kirjastuse juht ütles, et Udmurdid on Vene riigis viies rahvas, kes on saanud täis piibli. Siis mul oli võimalus öelda, et soome-ugri maailmas on Udmurtidel neljas koht. Nii me võime öelda, et kui oled sõna tegija, siis see võib muuta mitte ainult sinu elu, vaid ka paljude teiste elusid, kellega sa kokku puutud. Ja ma tahaksin lõpetada ühe pühakirja tekstiga esimese Korintuse kirjast 15. peatükist ja 58. salmist ka väga tuntud kirjakoht. Nii siis, mu armsad vennad, olge kindlalt, kõigutamatud ning innukad Issanda töös, teades, et teie vaevanägemine Issandas ei ole tühine ehk asjatu. Need nimed nagu Paul Ariste, Mihail Atamanov on seda tõestanud. Aga meie eestlastena mõtleme ikka ka oma emakeelsele piiblile. Ja tänu Anton Toor Hellele ja paljudele teistele piiblitõlkijatele saime ka meie eestlased piiblirahvaks. Kui põhjasõja ajal ja sellele järgnenud katku aastatel nägid mehed vaeva, et maa rahva saaks endale emakeelse piibli, ei osanud neist keegi mõelda, milline võiks Eesti rahvas olla 21. sajandil, see tähendab täna. Eesti keel on maailmas esimese 50 keele hulgas, milles piibel on ilmunud. Kui Anton Toorelle alustas piibli tõlkimist, oli tema kihelkonnas vaid 8 kirjaoskajat ja mitte ühtegi kooli. Milline pidi küll olema nende piiblitõlkijate usk tõlkida piiblit keelde, kus kirjaoskus oli pea olematu. Ja täna hõimurahvaste palvepäeval oleme võinud meelde tuletada seda, mida Jumal meilt ootab. Esiteks, et me palvetaksime, et lõikus Issand saadaks välja töötegijaid ja miks mitte ka meie, igaüks ei võiks olla nende hulgas. Samas on Jumala sõna tuletanud meile meelde, et olge sõna tegijad, sekkuge aktiivselt ja võtke vastutus. Ja samas apostel Pauluse kaudu julgustatakse meid olema kindlad, vankumatud selles, milles Jumal meid on kutsunud. Ja seal on ka Jumala tõotus, et teie vaeva nägemine ei ole tühi. See ei ole asjatu. Ja Jumal on tõotanud seda tööd õnnistada. Ja ma tahan lõpetada ühe looga, mida ma olen ikka jälle rääkinud küll raadios, küll kirjutanud, aga ma usun, et see on kõik see algus, miks me täna võime olla siin võimurahvaste palvepäeval. Aasta oli 1993. Tartus toimus esimene soome-ugri missiooni konverents. Ja konverentsi lõpul, kuna ma olin üks korraldajatest ja konverentsi juhatajatest, siis ma palusin ühel Mari vennal, kes oli kõik need konverentsi päeva olnud väga vaikne. Ma teadsin, et ta oma kodukülas on mees, kes on jaganud evangeeliumi, ta ei olnud kõnemees, ta ei olnud pastor. Ja ma ütlesin, ole hea, ütle midagi meile. Ja siis selline väike mees tuli kõnepulti, see on koht, kus ta oli harjunud olema. Seisis ja vaatas meile otsa, meid oli üle tollaegse Venema, erinevad õimurahvad oli Soomest, oli Rootsist, oli Ungarist, mitmed poolt oli inimesi. Ja siis ta ütles, teie eestlased, me oleme olnud kaua ühes riigis.
Täna olete te ise seisvad. Ärge unustage meid. Tol hetkel me võib-olla ei osanud mõista, mida see ühe tagasoidliku mehe soov, sisuliselt kolmest sõnast koosnev soov, ärge unustage meid. Ja täna me võime olla Jumalale tänulikud, et me võime mitmete kogudustega, mitmete organisatsioonidega, institutsioonidega koos teha tööd selle nimel, et meie õimurahvastel võiks olla oma emakeelne pühakiri, et meie õimurahvastel võiks olla oma emakeelsed kogudused ja koguduse töö, et nad võiksid oma emakeeles õppida, omandada haridust. Me ei saa palju teha, aga nii mõndagi me saame. Ja selleks julgustagu meid Jumal igat ühte leidma just selle osa, kus meie saame sellele kaasa aidata. Olgu siis palve, aitamine või miks mitte ka Jumala sõna jagamine ja tõlkimine. Aga selleks kõik Jumal meid õnnistagu, et me võiksime osa saada sellest õnnistusest, mida temal meile on anda. Aamen.